Parlamentu Nasionál husu ba Ministériu Saúde atu tau atensaun ho sériu ba ai-moruk online sira ne'ebé tama no fa'an livre iha rai-laran. Kestaun ne'e levanta husi deputada bankada CNRT, Maria Gorumali Barreto, iha plenária Parlamentu Nasionál segunda-feira ne'e. Nia kestiona tanba ai-moruk online tama mai ho livre, no ema fa'an, sosa no konsumu mós ho livre, tanba la iha kontrolu ruma husi autoridade relevante. No ai-moruk hirak-ne'e mai husi distribuidór ilegál, tanba la rejistu legalmente iha Diresaun Nasionál Farmásia no Medikamentu. Husi fa'an ai-moruk ilegál ne'e, sidadaun barak mak mate subsubar iha otél sira iha Dili laran ho derrepente de'it, no situasaun ida-ne'e fó ameasa ba timoroan sira, tanba ne'e, governu liuhusi Ministériu Saúde presiza tau atensaun ho sériu ba kestaun ne'e, tanba konsumidór barak mak la iha koñesimentu. Moruk, Viagra ilegál sira ne'ebé mak tuir loloos, tuir Badan POM Indonézia ninian, ne'ebé maka dada husi merkadu ona. Maibé ai-moruk sira-ne'e maka obat tradisionál sira-ne'e, ai-moruk tradisionál sira-ne'e mak agora tama mai livre loos iha ita-nia rai-laran. Tanba ne'e, iha ha'u-nia intervensaun ida-ne'e atu rekomenda mós ba iha Diresaun Nasionál Farmásia i Produtus, no mós ba iha AIFAESA, ba iha Alfándega, no mós iha imigrasaun, oinsá para atu bele kontrola sasán sira-ne'e labele tama ilegál mai iha ita-nia rai-laran. Tanba konsumidór sira-ne'e kada vez la hatene sira-nia kondisaun saúde, i sira kompras livre, hemu livre, i no fim ikus afeta ba iha sira-nia vida. I dala ida tan ha'u rekomenda ba governu atu tau atensaun ida-ne'e, tanba ita haree katak situasaun ida-ne'e komesa akontese ho númeru ida ne'ebé maka ita bele dehan aumenta. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa hateten, ai-moruk Viagra ilegál sira-ne'e importante tebes atu Ministériu Saúde regulariza ajénsia sira ne'ebé importa ai-moruk hirak-ne'e mai. Ministériu Saúde tenke foti intervensaun sériu ba sidadaun hirak ne'ebé halo promosaun ba ai-moruk sira, hanesan Viagra, Vitamalt, no seluk tan ne'ebé fa'an iha média sosiál. Akontesimentu últimu la uza produtu sira sein lisensa ou sein autorizasaun, hanesan deputada Maria Barreto foti, ai-moruk sira, suplementu sira hanesan Viagra, ne'e mós importante tebes informasaun ida-ne'e. Ha'u sente katak ho akontesimentu sira últimu, alerta ba governu, liuliu Ministériu Saúde, ho mós parte sira relevante iha setór ne'e atu regulariza ona ajénsia sira ne'ebé ke importa ai-moruk sira ne'ebé ke nesesita fiskalizasaun hosi autoridade sira antes ai-moruk ne'e bele tama iha Timor. I ne'e, ai-moruk ne'e temi ilegál, maibé sira-nia distribuisaun ne'e aberta ba públiku através de kanál média sosiál, hanesan Facebook, sira halo promosaun ba fa'an ai-moruk ne'e. Tan ne'e mak tuir loos Ministériu Saúde sein iha alerta husi ema seluk, sira bele haree hela husi promosaun sira iha média sosiál atu halo intervensaun. Se husik hela, signifika katak ita la obedese, ministériu relevante la obedese ba regra sira ne'ebé iha i faktus kuandu ema mate iha situasaun sira ne'ebé ke mate derrepente, hanesan akontese iha Dili laran ne'e, tuir loos ne'e, kulpa ne'e hosi autoridade sira kompetente atu halo ona intervensaun sériu. Hanesan Viagra, i mós hanesan ida seluk fali Vita saida mak ne'e. Ne'e promosaun aberta perante públiku. Tan ne'e mak se ajente sira iha setór saúde tuir loos alertadu ona diretamente através de promosaun sira ne'ebé sira halo. Se sira la iha lisensa, nusá mak sira bele fa'an ai-moruk ne'e? Tan ne'e mak señór deputadu sira, se ilegál tuir loos halo intervensaun ona. Ha'u fiar katak sira brani halo publikasaun perante média, tanba sira iha lisensa. Nia sei la halo promosaun iha média sira kuandu nia la iha lisensa ou nia halo ne'e ilegalmente. Tan ne'e mak se parte saúde mak fó informasaun ida-ne'e, tuir loos sira halo. Aleinde ne'e, nia mós husu ba sidadaun timoroan hotu atu labele sosa no konsumu ai-moruk online ilegál sira ho arbiru, tanba fó risku ba vida. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.